Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki si pemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca yang memang napesse polekku Ridwan Channel 65. Mamuare'i pada engka manekki dalam pabbaraka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki pada engka maneng marengkalingakku Ridwan Channel 65. Na de' to lupa untuk sining sessureng ya pura subscribe Ridwan Channel 65, mamuare'i Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sessurekku ya de' topa na subscribe Ridwan Channel 65, mamuare'i pada ta subscribe sessureng, mamuare'i Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk para donatur ya pura mabbere sessureng, terutamanya pura mabberewe, mamuare'i pada engka manekki dalam pabbaraka na malleppi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pada engka manekki pemeng sessureng mabbere, dan tentunya ero pura mabbere wenni atau mappemmale, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, nasapurani bagi sessureng. Jadi untuk sining sessurekku ya elo'e maddonatur atau elo'e mabbere tentunang mantaji pemmali toniku Ridwan Channel 65. Jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365657. Jangan lupa koli nomor rekening sessureng di nomor rekening 48810101365657. Jadi mamuare pabbereta sessureng makin malleppi-leppi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pada engka manekki mabbere ku Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessurekku engka ti sessureng walake baca-baca, iyanaritu baca-baca untuk pallaonrumai atau paggalungnge sessureng. Nasaba wettu aggalungnge makkukkue, iyanaritu mappammula no ku galungnge sessureng atau lo ri galungnge sessureng, mamuare pada engka manekki nala pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makkeda tu adanna toriolota sessureng, nakko madeceng mua pammulanna, narapi cappa'na tu tette madeceng. Pada tommi tu kulo ki moto makkeda tu adanna to matoae, padecengi nyawamu nappa moto, nappa padeceng tu nyawamu nappa jokka. Nasaba ko masukkara memeng talao, pastini tu sukkara to talolongeng sessureng, nasaba pole ko metto pammulata sessureng naseng adanna pole ko tomatoatta makkeda padecengi nyawata, atau nakku bahasa kanja'na sessureng, pangngoloi aleta lo ri madecengnge dan tentuna atau maringerang langsung lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Jadi untuk sining sessurekku iyana sessurengnge pappammula no ri galungnge, tata cara sessureng nakku meloki jokka tapadecengi nyawata sessureng, tapanyamengi nyawata. Ko manyameng tasedding, tatala nappase' takkatellu sessureng, tapadeceng tare'na, ko malliseng tasedding laleng, purana ero nappa tabaca, nappa jokkaki atau lettuni ga ku tujunna galutta sessureng, nappa tabaca sessureng makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nur mammula, nur mappammula, ikung masse aseng ri langi'mu, kung aseng ri bolamu, ripammulai mappammula galung, saba la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi iyanaro sessureng, bacana sessureng namuni maponco sessureng, nakko mattukkeng namui daripada malampe sessureng de'ga gunana. Jadi saya selaku admin juga mengucapkan banyak-banyak terima kasih, mamuare malleppi-leppi dalle tanah Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng, napada engka manekki nala dalle. Dan tentunya saya selaku admin mellau dampeng maraja sessureng, nakko engka ada tappasala dampa-dampaki nasaba tau biasa tidak luput daripada kehilapan kesalahan. Dan saya minta maaf sebesar-besarnya dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.